Онтон сайыммыт барахсан баранан көмүс көмүс күһүммүтүгэр үктэнэн эрэбит. Оҕуруоттаах дьон быйылгы үүнүү түмүгүн таһаарар кэмнэрэ билигин. Онтон намсыыр трагардаачалаах дьон хайдах быйыл сайын оҕуруот аһын үүннэрбиттэрин туһунан Чэлгийээнэ Бахсырова сюжетыгар көрүөхэйин. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн. Хас биирдии оҕуруотчут саамай кэтэһэр кэмэ саас, үүнээйи олордоору уонна күһүн өлгөм үүнүүтүн хомуйаары. Онтон Дьокуускай куораппыт таһыгар баар Намсыыр трагын даачаларын олохтоохторо сылын ахсын араас үүнээйилэри олордон чугас дьоннорун күндүлүүллэр. Кинилэргэ быйыл хайдах сайын ааспытый? Бу быйылгы сайын сүрдээх итии сайын буолла. Бу итии сайын сайыҥҥа хас биирдии эпикэдир сүрэхтээх үлэһит киһи урожай ылар сайыны ааста. Буола турар. Олох үчүгэй сайына сайын. Намсыыр трагар кыра оҕолортон саҕалаан ытык кырдьаҕастарга тиийэ олороллор. Олортон биирдэстэрэ 94 саастаах Прокопьева Мелания буолар. Икки тыһыынча үс сыллаахтан манна кэлэммин сайылыыбын. Онно манна тоол бу дойду сир курдук буор сир буолбатах, хайа сирин буора атын тураймат. Ол да буоллар ону маны бары үүннэрэллэр, хортуоска да үүннэрэллэр, моркуоп да үүннэрэллэр, луук да олордоллор эҥинниллэр. Ону маны булун туохтууллар, үлэлииллэр, хамсыыллар. Бу даачаҕа сайылыырым үчүгэй баҕайы. Бу үөс сиргэ даҕаны салгын үчүгэй буолан баран бу хайалаах сиргэ манна өссө прозрачный, өссө үчүгэй салгыннаах. Наһаа үчүгэй. Мин манна кэлэммин хайылыыбын да оҕобун кытта, улахан оҕобун кытта. Бу сиргэ хараҥ ньарперицтан саҕалаан пион курдук петунияҕа тиийэ араас үүнээйилэри олордоллор. Слепцова Людмила Егоровна быйыл сайын төгүрүк быһыылаах кабачогу олордон дьиэ кэргэнин, ыалларын чугас дьонун үөрдэр. Быйыл мин саамай интэриэһинэйэ диэн олордубутум бу кабачок шар диэн кабачок сорт. Бу наһаа дьиктиргээтим маннык урут биһин ары кабачогу улахан ньолбоҕор уһун күөх саһаххай гына көрөр этибит билигин булан аны арбуз курдук маннык төгүрүк быйыл кабачок олоттум. Бу кабачок атын кабачоктартан атына диэн иһигэр сиэмэтэ суох этэ аһа элбэх уонна буоллаҕына били маннык үөһэ быһан бараҥҥын фаршируйдааҥҥын били кыра-кыра горшок били духовкаҕа астаххына сүрдээҕин минньигэс уонна наһаа тотоойу үчүгэй баҕайы ас эбит. Онон маннык дьикти баҕайы сорт кабачок баарын быйыл хайын аан бастаан биллим уон олордон дьэ биллим дии. Намсыр трагын дачаларын олохтоохторо быйыл өлгөм үүнүүнү хомуйан былааннарын толорон бэйэ-бэйэлэригэр сонуннарын кэпсииллэр. Бу сайын хаһааҥҥытааҕар да итии буолбутун, үүнээйилэр өлгөмнүк үүммүттэрин этэллэр. Олохтоохторго саамай илии-атах, көмө буолбут дьонунан сиэннэрэ, оҕолоро буолаллар.